Köyümden anamdan ne haber beresiz? Tek severim, canım seniñ, sevdigim, canımnıñ canı. Öyle bir küçlü tarafı, folklorist. Onı bilgenimdayın folklornı men men daa körmedim. Ondan evel Asan Refatov, Yaya Şerfedinov, olar bar ediler, olar temelden bile ediler bizim halq yırlarını, halq muzıkanı. Он оставил огромное количество своих произведений профессиональных для оркестра, для вокала, для различных инструментов. Писал музыку для театра и так далее. Это все у нас сохранено в нашей библиотеке, тоже существует его архив. Его замечательная дочка Гульнара Бахшиш, она оставила архив, как бы его, в нашу библиотеку КИПУ, где он находится. И мы пользуемся тем, что имеем возможность прикоснуться к его рукописям, к его произведениям, к его книгам. İlyas ağa tek muzıka sahasında degil de, qırımtatar tili sahasında o qadar bilgisi bar edi ki, yazıcılarnı, jurnalistlerni tenqit etecek derecede adam edi. İlyas ağa bizim muzıka medeniyetimizde, sanatımıznı inkişaf ettirüvde o qadar büyük iz qaldırdı ki, biz epimiz bu dünyadan ketermiz, lâkin onıñ yırları ölmez daa çoq asırlar.